Menu dulu, lepas you tahu menu, auto senang. Okey, okey. Ah, memang macam tu. Okey, memang. Auto dia sendiri, automatic semua. Okey, dia start kan? Start lah. Start, start. Kalau sapu, ini, oh, ini close, tutup lah. Ah, tutup. Start, okey, okey. Okey. Start lah. Okey, motor start. Boleh start lagi. 開聲，開聲。 Oh, dah tutup. Okey, tutup. Menu ah. Okey, menu. Sekarang ni, go. Go. 你在講个，你是在讀書。 Ini tekan, bagi dia tekan naik. Kita nak tahu macam mana dia tekan sini. Kita nak tahu macam mana dia tekan. Dia jalan. Dia jalan. Dia jalan, kan dia jalan. Oh, tak, tak. Dia buat, buat. Tak, tak, menu. Oh. Okey. Menu. Okey, tekan. Jalan. Oh. Sama. Okey. Balik. Back, back, back. Satu kali kan. Back, back. Okey. Dua kali, okey. Macam nanti ni, tiga kali. Berapa kali? Tiga. Tiga kali, ya? Sekarang tinggal dua. Dua. Okey, balik. Tiga. Okey, okey. Baru dia ambil. Tayar. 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 Okey, tayar. Dua. Dua, eh? Ya. Ingat tau, ni go mesti balik back. Mesti balik back, ya. Oh. Dia tak back ah, nanti you keluar, masuk, keluar, masuk. Manual, manual. Okey. Manual mobil. Sekarang so, back, eh. Back. Apa dah?